Selâm aleyküm sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! Siziñle beraberlikte Qırım Müftisi Ayder İsa oğlu Rustemov. Allahümme allimna ma yenfa'una venfa' bima allamtana. Bu din insanlıqqa qolaylıq ketirdi ve bu aqqında biz laf yürsettik ve bazı qaidelerni, hususan ibadetlerniñ aqqında, oraza aqqında añlattıq. İşte, Daa bir sualler bar, pek aktual sualler, olarnı da çoq soraylar. Meselâ, yüklü ya da amile olğan qadın, ya da emçek balası olğan qadın, emizdirgen qadın, onıñ aqqı barmı orazanı bozmağa ya da yoq? Bu hususta Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aytta ki, rivayette böyle keçe, İnnallaha Teala, muaqqaq ki, Allahu Teala yolcu, yolcu olğan insandan oraza farzını aldı, yani bozmaz, bozmağa aqqı bar. Ve devamı bar, ve şatra-s-salâ, yani atta bile namazlarnı qısıltmağa mümkün, yani şey yapmağa, taqsır yapmağa, eki-eki rekât yapmağa aqqı bar. Ve anil hamili avul murdi'i es-savme ve's-siyam. Bu rivayette böyle keçe. Ve emizdirgen qadından ya da amile olğan qadından orazanı da aldı. Yani bu rivayetke köre biz ne añlaymız? Yani hulâsa nedir? Eger qadın, amile, yüklü olğan qadın qorqsa, Men oraza tutsam da, bu menim sağlığıma zarar ketirse ve elbette ki, bu hulâsanı özü ketirmese, bunı doktordan söylese, ve böyle bir tehlüke barsa, ya da balasına, özüne degil, balasına bu zarar ketirse, böyle bir, bilmem, qorqunç barsa, artıq O orazanı bozmağa aqqı bardır, caizdir. Ve o ne yapacaq? Qaza tutacaq işte. Bu tehlüke keçken soñ, bu künlerni qaza etecek, qaza tutacaq. Ve bir daa bir incelik bar, eger qadın, amile yüklü qadın, öz içün qorqsa, tek qaza qılsın. Amma eger öz içün ve balası içün, ana yatağında olğan balası içün ya da emizdirgen balası içün qorqu barsa ve onıñ içün bolsa, em qaza qıla, em fidye bere. Bu ihtiyatan, yani eñ daa emin olmaq içün ve ulemalarnıñ ihtilâflarından çıqmaq içün. Ve aqrabu lit-taqva, ve taqva daa yaqındır. Allahu subhane teala bizge bol-bol nesiller bağışlasın. Allahu subhane teala Vatanımıznı azat etsin ve yeni nesillerimizni yetiştirmege nasip eylesin. Allahu subhane teala bizni ehli siyam, ehlil Quran, ehli cennetten qılsın, eylesin. Allahu subhane teala yar ve yardımcımız olsun. Ve salli Allahümme ala nabiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.